Hi Akashvani Kohima, kang 2023, chingyung cho 26, khuti nyanyanya, bekhyah 5, reza 45 tside, ihsa Sangtamrü thapche dikehre. Yusi jürü athungla thunglarü, akhudiba tungde yusi. Alimih apüm la Christmas chehcho khyücho, Prime Minister Modi nü hiba tsati khu apüm yang akünyang yangtsa ko yali hili hironung lungdicho. Prime Minister Modi nü kang 2047 la India azikeh hironung shulüm kunuti yo nohlüm müthesohcho, ko Union Health Minister nü Indian Healthcare Innovation nengdang MedTech Mitra khangthucho. Yusi apüm atsitsanü. Christmas tsati tsü ata alimih ayung la chehcho khyücho, Jisu Khrista surocho amüdhethsa, limih apüm la Christians tinü Christmas künyang mungcho, yanglila North East liyung lanü, Christians yutsirünü hakamba limih, Nagaland nüsü yangliza ayung lithroti la atungde dangkhidangnang. Khyonü hiba tsati tsü mungcho, Christmas tsati mungcho amüdhethsa, müyurünü arüku athingdangnü Christmas tree, stars ko holly wreaths yobacho ko jiyesü jümülitacho. Prime Minister Modi nü müyurü khyang Christmas akünyang salüm müthesohcho ko hiba tsati khu apüm yang akünyang yangtsa ko yali hili hironung lungdicho. Social media yo post la Modi nü Christmas nü atüzü atsa hirocho roh-i sü achingkehta ko achomang lanü hiba nyümong mungnung müyurü te tsachicho, ko alimihrü apüm akünyang ko atekhing la yohpünung nengdang nguchinung yocho. Mütozah Modi nü Abüdongba Khrista nü tsingyuchoti lümchehnü yocho. Prime Minister Narendra Modi nü yangli azikeh hironung nengdang India yo kunuti tsü apüm yola atungde partner lilepü yocho. India tsü kang 2047 lanü azikeh yangli külüpnung nengdang tsakümnü nü thingkeh thsayalepü abinü yocho. Christian yutsirü mülungti te Christmas nyümong la ata apuku asi Delhi lanü chotade Modi nü Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas yo mantra chah tsakümnü lunglangrepü yocho. Azikeh tsü apüm yang chisohnung shulüm tsakümnü nguchiyalepü Prime Minister nü müthesohcho. Modi nü Christmas nyümong tsü alimihrü apümnü Jisu Khrista surocho künyang mungrepü yocho. Abinü hiba nyümong tsü Jisu yo akang yusi atsa ko amii tsü lümkehnung bekhyah khüdu lilepü yocho. Mütozah India yo freedom struggle la Christian mülung lanü langnürüti ko amüdherüti adrongnü nohlüm khyakopü Modi nü yocho. Amülung yuje langla nowünung shulüm arühnü atungde nohlüm kyo nguchikoba Modi nü yocho. Dimapur District Auto Rickshaw Drivers Union, DDADU nü ata Christmas nyümong nguchi atsa nguchinü Dimapur Town pohki ashibülung würü khyang anyanya bekhyah 8 baji lanü anyüzehlang 1 baji tashi amükangnü auto rickshaw rides jücho. DDADU President Tito Yepthomi nü ashibülung würü adrongnü amükangnü auto rickshaw la pümba shulüm künyangchoepü müthesohcho, ko passengers chahnü alalingba tsü atsa adrong roko khu amülung sü ala thsamüsuchoepü abinü yocho. Mütozah hiba Christmas nyümong müyurü atsa khyanglang tsi anyümilang auto rickshaw drivers nü ro nyükeh jücho shulüm DDADU nenglanü künyangnü müthesohcho. Hi Akashvani Kohima khu nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung kohle. Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya nü MedTech Innovators ko Advanced Healthcare Solutions la azikeh hirosohnung shulüm atüzü ata virtually MedTech Mitra khangthucho. Abinü hikhunü Indian MedTech industry la amülichiba hirorü amüla atsanung epü yocho. Ko MedTech devices ko diagnosis apümnü bichichehba hironung lungdicho. Thapcheh la yuchode Dr. Mandaviya nü India yo healthcare sector la medical devices sector tsü atungde constituent lilepü yocho. Mütozah kang 2047 tinü yanglila health landscape la amülichiba hironung shulüm India nü atungde mütra kyoyalepü minister nü müthesohcho. Prime Minister Narendra Modi nü yanglila abi nengdang gas adiuba müyetsü ailümrü, kunuti, khingkurüti ko lutsarü jünirüti lileba yocho. Ailümrü ko müchimücham liba nyitsarü khyang trotanung ihsa yo adiuba nü thingkeh lileba abinü yocho. Prime Minister nü hi eta Indore la Hakamchand Mill yo nguchirü khyang kang sangre anguchicho tsi müjaiba ti sanung yo thapcheh Mazdoor ka Hit, Mazdoor ka Samriddh yo thapcheh la virtually chotade yocho. Prime Minister nengla Chief Minister Dr. Mohan Yadav nü tsi rupees crore tsi anyüba thüre thünye ko lakh yareba thüro yo cheque anguchirü kheh la yojücho. Hiba nguchikhu hajar münga milang kheh nguchirü ko arüh kukhiti nü jingchonung lile. Modi nü tsi crore rupees tsi asangba keh nü külüpba 220 acres solar power plant sü virtually khangruchücho. Ko hiba khunü chonu müipi electricity bills la rupees crore müya sanung lanü khümchonung eba yocho. Prime Minister nü yuchode, tsakam schemes ti lanü jingchonung shulüm müyurü apüm khyang Viksit Bharat Sankalp Yatra la nohlüm khyanung thsachicho. Abinü Ujjain lanü akhu dikehba hiba yatra tsü Madhya Pradesh la tsitharo munglang mütam la chiko ko nyitsarü lakh munglang nü jingcho yaleba müthisohcho. Kutsicho Prime Minister Atal Bihari Vajpayee ko asurocho anniversary la Good Governance Day thapcheh atachehcho khyücho. Hiba nyümong tsü kang müto chingyongcho mükiba tharo la yangli nyitsarü michah tsakam ko tsakam nguchiti müthisohnung shulüm khyüreba müthisohcho. Droupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankhar ko Prime Minister Narendra Modi nü asi Delhi yo Sadaiv Atal Memorial la yungpi yohpünü jingring jücho. Mütozah former President Ram Nath Kovind, Defence Minister Rajnath Singh, Lok Sabha Speaker Om Birla, Rajya Sabha Deputy Chairman Harivansh, BJP National President JP Nadda ko aparüti nüsü hiba thapcheh la jingring jonü yungpi yohpücho. Yusi changkanung shulüm tungte yusi thali. Alimih apüm la Christmas chehcho khyücho. Prime Minister Modi nü hiba thsati khu apüm yang akünyang yangtsa ko yali hili hironung lungdicho. Prime Minister Modi nü kang 2047 la India azikeh hironung shulüm kunuti yo nohlüm müthisohcho ko Union Health Minister nü Indian Healthcare Innovation nengdang MedTech Mitra khangthucho.